bar thla ei hang kai a. Thlasik rim ei intem ṭan met met a. Vangai tieng ei hang fe chun a lo dei ta em em el a. Chu le inruol peiin thlasik boruok le inmat pei theiin Young Fella le Smiley chun Christmas hla inleng tieng pang le thlasik boruok thil tieng hla an hung suksuok a. Chu chu hla chu ei lo hang ngaithla nawk ding a nih a. Idol, Mizo Idol tieng pang ei lo hang lut sawp sawp a. Tuhin thlasik boruok thil tieng lung ei lo hang inlen nawk thung lem ding a ni ta. Young Fella, Smiley, thlasik boruok. Video by Hminga Thomte. Skywalk lai khan i khate lai hi maw. An hmang ṭangkai khawp el. Ama hla sak sel a hi pui vawng a. Kiang kar hlim a thawveng tawk a leng vel lai. Kar hla leng len rual duh zawng pawn hawn zai an rawn rel a, kan naupan lai. Nei ti boruok nuam zo khai tak kar an sik ni eng kan lawm lai. Lanu le val rual an hlim ngei le lai an cheng hra lu yang. Lalpian champha kan lawm e, kan zai zai e, kan run riang te, pawk a van ram an chan tir e. Fam ta te nghil ni rengin awm si lo, thlalak bak hmuh tur a awm tawh si lo. Thinlai an inthar hun lo thleng hian, in tan pawh ka rawn hlan ang e lai. Hun lawmawm lo thleng a hian, insiam ṭhat nan hmang la. I chen ang maw pawi lo ve, mahse siamtu hria la. I ṭhiante nen ngei ngei zawng zawng, ka tu nen zawng ngei man dawn zawng. I chhungte nen ngei kohhran nen zawng, kan tiang chiah chuan ngei man dawn zawng. Engtin pawn hmang ula, tu nen pawn hmang ula, hlim takin hmang ang cheu, duhsakna ka hlan a cheu. A thu a khan Lalpiang champha hai dam a hung sam zuk zuk a. A hla hung sak hi a love song taka a hung sak khawm in an lang naw a. Ei zuk hmu dan a. Kha chena kha ding, kha chena ding khan maw. Tu le khawm hmang inla maw, Christmas boruok ei hung tlung hin veng hai fe chakna a bik takin khutia um hai ta ding chun chu phur a um thei em em a ni kha. Chuleiin chun Christmas, Lalpiang champha hmangna dinga hin tu le khawm hmang inla maw, hun siem ṭhat nan inhmang rawh. A hung dek nal ta rek de aw. Mahte run riang te ka nghak mek laiin, ka ṭhen rual ten ti hian biahthu min rawn hlan. Zan boruok a thiang ngei, tlai khua kan var dawn e, rimawi rem a zai vawng, leng dang reng ngai lovin, lunglen reng sawi lovin, kan hlim tlang ṭhin e. Tleitir kan ngai ngai lo, rimawi ṭingṭang nen. Hun hi lo kal chak khawp mai. Kum bul kan ṭan dawn chau maw kan ti hei a tawp kan hnaih leh chun inleh a tawng e. Kum chhung ringawt pawn November thla char hin thil tawn hi kan ngah ngam thar ni e. Mas maw. Fam tawh te pawh hun in a liampui zel a. Keini pawh kan la fam ve ang. Kumin chhung zawnga ka thil tawn zawng zawng ah khan vuina pakhat mah ka nei lo a ni. In pawi ka lo sawi ni chuan min ngaidam zawk dawn ni. Eng pawh ni se, ngaidam awng in ti ni aw. Dawn ni. I ṭhiante nen ngei ngei zawng zawng, ka tu nen zawng ngei man dawn zawng. I chhungte nen ngei kohhran nen zawng, engtiang chiah chuan ngei man dawn zawng. Engtin pawn hmang ula, tu nen pawn hmang ula, hlim takin hmang ang cheu, duhsakna. Ni hi lo lim khan bawk a ni. I ṭhiante nen ngei ngei zawng zawng, ka tu nen zawng ngei man dawn zawng. I chhungte nen ngei kohhran nen zawng, engtiang chiah chuan ngei man dawn zawng. Engtin pawn hmang ula, tu nen pawn hmang ula, hlim takin hmang ang cheu, duhsakna ka hlan a cheu. Thlasik boruok. A thu khawm a ṭha a. A rap ve si bawk a. Mas inhawi taka hmang thei ding le mass hmang lai khawm, i ruolhai le khawm, i ngaizawng nu khawm, i sung le kuo khawm ni raw se maw, hmang dana khan fimkhur hle ngai a, nihai liem hrat a, ni khat chu ei la fam ding a ni a. Chuleiin chun hi nipui nia hin insiem ṭhat tum kha an hung thupui fepui taka ka hang hmu a. Ieng angin lo hmang inla khawm Pathien theinghil lo kha ti fena zawng ang khawm khan a um thei a nih. Aw, ieng po khawm ni sienla thlasik boruoka ding chun kha kha chen kha lo ni nawk a. Thla thara khin Christmas ei hang hmang ṭan ding an ta leiin, in rengin Christmas hmang kha hi hla fe tlang bawk hin anni khawmin an mi hung hlan angin ei inhlan a nih. Christmas inhawi takin lo hmang dingin ei hung inditsak a nih. Awle.